Norska fjármálaeftirlitið sektaði í dag DNB bankann hæstu upphæð sem getur eftir að ný lög varnir gegn peningaþvætti tóku gildi. Eftirlit bankans með félögum í eigu Samherja var ófullnægjandi að mati fjármálaeftirlitsins. Þýska lögreglan hefur upprætt einn umfangsmesta barnaníðingshring í heimi. Yfir 400.000 mann skiptust þar á myndefni þar sem níðst var á börnum. Dæmi eru að hjúkrunarheimili neiti fólki ítrekaðum pláss vegna þess að það er á dýrum lyfjum og þarf mikla hjúkrun. Sérfræðingur segir að hjúkrunarheimili uppfylli með þessu ekki samning sinn við sjúkratryggingar. Daglega berast 1000 símtöl á heilsugæslu höfuðborgarsvæðisins frá fólki sem vill komast fyrr í bólusetningu. Framkvæmdastjóri lækninga segir að svo virðist sem að keppni sé hafin í hver þurfi mest á bóluefni að halda. Mikil ásókn er í veiðileyfi vegna strandveiða í ár, reiknað er með að 400 bátar hafi róið á miðin í morgun. Gott kvöld. Norski bankinn DNB hefur verið sektaður sem nemur 6 milljörðum íslenskra króna fyrir slælegt eftirlit með peningaþvætti. Þetta er hæsta sekt eftirlitsins síðan að ný lög varnir gegn peningaþvætti voru sett. Norska fjármálaeftirliti segir að bankinn hafi leitt hjá sér fjölda viðvarana mögulegt peningaþvætti meðal annars í viðskiptum milli félaga Samherja. Í tilkynningu norska fjármálaeftirlitsins kemur fram að mikið hafi vantað upp á að bankinn framfylgdi lögum eftirlit með peningaþvætti. Framhaldsrannsókn sem ráðist var í eftir umfjöllun Samherjaskjölin hafi staðfest það. Niðurstaðan var sú að sekta norska bankanum 400 milljónir norskra króna eða sem nemur 6 milljörðum íslenskra króna. Vi har fått et vedtak om overtredelsesgebyr til DNB. Og bakgrunnen for det at vi har avdekket på tilsyn at de har mangler i etterlevelsen av hvitvaskingsloven. Norski bankinn gengst við sektinni og viðurkennir að miklar brotalamir hafi verið í eftirliti bankans. Nei, først og fremst har jeg lyst til å si at vi tar den kritikken som kommer fra Finanstilsynet på det største alvor. Den jobben vi har for å bidra til å bekjempe økonomisk kriminalitet er svært viktig, og det er et arbeid som prioriteres høyt. Fjármálaeftirlitið birti í morgun skýrslu sem unnið var í desember viðskipti DNB við félög tengt Samherja. Hún er 36 síður en hluti skýrslunar er yfirstrikaður og því ólæsilegur. Ekki er lagt mat á hvort Samherji eða önnur félög hafi gerst brotlegu lög, en úttektin varpar ljósi á mörg tilvik þar sem viðvörunarbjöllur mögulegt peningaþvætti hefðu átt að hringja, en gerðu ekki. Sindri Hægerdal hefur fylgst vel með málefnum DNB. En hann viðskiptablaðamaður viðskiptaritsins e24.no. Hann segir málið mikið áfall fyrir bankan. Í því samhengi nægi að horfa til sektarupphæðarinnar sem afar há á norskar mælikvarða. It is the biggest fine with the new law regulations on this topic. So it is a big blow and the amount in Norwegian standards is very substantial. It's serious for DNB. It's quite some criticism from the financial authority of Norway. They are very clear that DNB has not met its task. They were supposed to look more thoroughly through both the case of Samherji, but also a lot of other cases. Sindri segir ljóst að Samherjamálið eigi stóran þátt í því að norska fjármálaeftirlitið hafi ráðist í úttektin á DNB. Það sýnir skýrslan sem birt var í dag. It tells you a lot about how important Samherji is in this whole case and how that led also to a lot of other looking into questions for the financial authorities and how serious the Norwegian authorities think this case is for the whole complex. Sindri segir að þótt fjármálaeftirlitið hafi lokið málinu, sé umfjöllun það hvergi nærri lokið. Viðskiptaráðherrann hafi kallað eftir skýringum frá stjórn DNB og eins hafi stjórnmálaflokkar á þingi kallað eftir frekari upplýsingum. Mál norska bankans var rætt í óundirbúnum fyrirspurnum á alþingi í dag. Logi Einarsson formaður Samfylkingarinnar spurði Katrínu Jakobsdóttur forsætisráðherra hvernig íslensk stjórnvöld hefðu tryggt að eftirlitsstofnanir hefðu styrk og getu til þess að takast á við yfirgripsmiklar rannsóknir.
hefur embætti héraðssaksóknara sem hefur Samherjamálið til rannsóknar, nægilegar fjárheimildir og bolmagn? Er fjármálaeftirlitið hér á landi nægilega vel fjármagna til að standa í sambærilegum athugunum og það norska? Og hefur verið gengið úr skugga að íslenskir bankar hafi ekki verið seldir undir samskonar áhættu og nú er að afhjúpast í Noregi? Katrín Jakobsdóttir forsætisráðherra svaraði því til að íslensk stjórnvöld hefði gripið til margháttaðra varna til að sporna við peningaþvætti. Fjármálaeftirlitið og Seðlabankinn hefði verið sameinuð og úr því orðið öflugri stofnun sem gæti betur sinnt fjármálaeftirliti. Það liggur fyrir alveg skýrt að héraðssaksóknari er að tryggja þær fjárheimildir sem þarf til þess að ljúka rannsókn þessa máls og málið er enn til meðferðar hjá héraðssaksóknara og enn til skoðunar og rannsóknar og ég hef fulla trú á því að það embætti muni sinna sínu verkefni af heilindum og eins vel og hægt er. Þýska lögreglan hefur upprætt barnaníðingshóp á netinu sem talin er vera eitt sá stærsti í heimi. Fjórir eru í haldi vegna málsins sem talið er að 400.000 manns hafi verið í hópnum og hafi skipst á myndum og myndskeiðum þar sem að níðst er kynferðislega á börnum. Þrír hinna handteknu eru taldir vera skipuleggjendur níðingahópsins og sá fjórði er grunaður að hafa deilt efni á vefsvæði hópsins yfir 3.500 sinnum. Níðingahópurinn var stofnaður árið 2019 og var kallaður Boys Town. Hann var á djúpnetinu svokallaða, það er óaðgengilegt flestum netnotendum og ekki er hægt að nálgast að nema með dulkóðun. Boys Town var eine Plattform im Darknet, auf der sich Pädokriminelle getroffen haben, verabredet haben, auf der sie sich ausgetauscht haben hinsichtlich ihrer Vorstellungen, Bildmaterial getauscht haben und sich verabredet haben, möglicherweise auch zum Missbrauchshandel. Rannsókn lögreglunar í Þýskalandi í samvinnu við Europol hefur staðið síðustu mánuði og verið mjög umfangsmikil. Hún hefur einnig teygt sig til Hollands, Svíþjóðar, Ástralíu, Bandaríkjanna og Kanada. Mennirnir fjórir voru handteknir miðjan síðasta mánuð, þrír í Þýskalandi og einn í Paraguay. Lögregla í Þýskalandi greindi fyrst frá málinu opinberlega í dag. Bei Boys Town handelt es sich definitiv um einen großen Schlag innerhalb der kinderpornografischen Szene. Es ist so, dass es eine der mitgliederstärksten Plattformen war mit über 400.000 Mitgliedskonten. Í Kastljósi kvöldsins verður fjallað deili síðuna OnlyFans, þar sem að fólk getur selt kynferðislegt myndefni af sjálfu sér í áskrift. Töluvert jákvæða umfjöllunum slíka kynlífsþjónustu á samfélagsmiðlinum TikTok. Sem börn og unglingar nota í miklu mæli. Sigríður Hagalín Björnsdóttir ræði við Klöru Sif Magnúsdóttur sem selur efni á OnlyFans og Steinunni Gíðu og Guðjónsdóttur, talskonu Stígamóta og þetta í Kastljósi að loknum fréttum. Dæmi eru að fólki sem í sárri þörf fyrir að komast á hjúkrunarheimili sé hafnað margsinnis vegna þess að það á dýrum lyfjum eða þarf mikla hjúkrun. Gerðar hafa verið athugasemdir við þetta við heilbrigðisyfirvöld og formaður færni og heilsumatsnefndar höfuðborgarsvæðisins segir að með þessu uppfylli hjúkrunarheimili samni ekki samningsinn við sjúkratryggingar. Á hverjum tíma eru 200-300 manns með gilt færni og heilsumat fyrir varanlega dvöl á hjúkrunarheimili. Þegar pláss losnar á heimilinu, tilnefnir færni og heilsumatsnefnd tvo einstaklinga í plássið sem eru metnir í mestri þörf. Heimilið velur síðan á milli þessara tveggja. Og svo höfum við tekið eftir því núna á undanförnum mánuðum og jafnvel einum tveimur árum að það virðist vera að ákveðnir einstaklingar séu sniðgengnir þegar það kemur að því að veita þeim varalega dvöl og það birtist þá í því að síu endurtekið er gengið framhjá þeim þegar þeir eru tilnefndir sem einn aðeinslega tveimur þegar að rými opnast og við höfum séð það að það virðist vera að þetta eigi við þá sem eru heldur yngri í fyrsta lagi, öðru lagi þá sem að virðast hafa mjög alvarlega sjúkdóma eða vera á flóknum lyfjum. Færni- og heilsumatsnefndin hefur gert athugasemdir vegna þessa við heilbrigðisráðuneytið, embætti landlæknis og sjúkratryggingar. Ég skynja þannig að þau hafi áhyggjur af þessari þróun ef þau reyndu í ráðuneytinu að koma með drögar reglugjör sem að síðan var tekin tilbaka og hefur ekki litið dagsins ljós ennþá. Hversu oft fólki hafnað þennan hátt sem að lýsir og hversu lengi gæti hafa sumir þurft að bíða?
Þetta við höfum séð allt upp í 15-17 sinnum að einhverjum hafi verið hafnað. Við höfum séð að fólk er að bíða lengur en ár og á annað ár og sumum endist ekki aldur til að komast inn á hjúkrunarheimili. Það sem við ætlum að lýsa núna það er að hjúkrunarheimilin hafna því að taka inn til sín fólk sem þarf mikla umönnun og tali kannski vera þyngri sjúklingar en aðrir. Er þetta löglegt? Okkur sýnist að þetta geti hljótið að vera brota á þessum samningum sem eru þó á milli þessara aðila þeirra sem að kaupa þjónustun og selja sem að segja og siðferðilega finnst manni þetta heldur ekki rétt. Mikið álag er á heilsugæslustöðum vegna fjölda símtala og fyrirspurna frá fólki sem vill komast fyrr að í bólusetningu. Loka þurfti netfangi sem settar upp fyrir fyrirspurnið svo mikið var álagið. Fjórir greindust með koronaveiru smit í gær og voru þeir allir í sóttkví. Ekkert smit greindist á landamærunum. Sóttvarnalæknir hefur skilað heilbrigðisráðherra minnisblaði en segir ekki tilefni til að slaka neitt að ráði á aðgerðum. Í þessari viku gert ráð fyrir að 25.000 verði bólusett á landinu öllum. Við erum að bólusetta stórun hóp með Pfizer og það eru þá fólk með undirliggjandi sjúkdóma. Þá verður bólusett með Janssen í fyrsta skipti á miðvikudag og seinni skammtur gefinn á Moderna á fimmtudag. Fram hefur komið að 60.000 manns eru með undirliggjandi sjúkdóma sem auka hættun á alvarlegri COVID-19 sýkingu. En núna hefur verið bættu þennan hóp hátt í 20.000 manns eftir að farið var í gegnum lyfjagagnagrunninn. Það sýndi sig að það vantaði til dæmis daldið þá sem verður með insulínháða sykursýki. Áhugi fólks á að komast í bólusetningu er mikill. Það er alveg gríðarlega mikið álag og ég vil gjarnan koma því að framfæra að biðja fólk að vera rólegt. Á heimasíðu heilsugæslunar megi finna allar upplýsingar. Og ef að fólk velur að vilja eitthvað annað bólefni en til dæmis AstraZeneca þá þarf það bara að bíða. Bara til okkar er að koma 1000 símtöl á dag. Fyrir utan allt sem kemur allar aðra heilsugæslustöðvar þann. Þetta inn í einn póstar og skilaboð og við þurftum því miður að loka netfangi sem að við erum búin að reyna að opna nokkur netfang sem áttu vera til að létta okkur lífið en því miður þá bara gekk það ekki, við þurftum að loka því aftur. Vinnutími margra hjá heilsugæslunni fari eingöngu í að svara símtölum og fyrirspurnum. Sigríður segir nokkuð það að fólk mæta á öðrum degi en það hafi verið boðað í bólusetningu. Er að reyna að velja bólefni og það gengur ekki. Reglan er svo að 10-12 vikur í að líða milli fyrir og seinni sprauta á AstraZeneca, en fólk má mæta fyrir seinni sprautu. Fólk fær seinni sprautun eftir 4 vikur ef það kemur, þannig að það bara fær það ekki alveg á góða heildarvörn. En svo er þetta líka svona ansi mikil keppni fólki um sjúkdóma, finnst manni stundum svona, maður skilur ekki alveg metnaðin í að vera sem veikastur, það við erum mjög mikið að sjá það. Meira farsóttinni. Slakað var á takmarkunum vegna COVID-19 í nokkrum Evrópulöndum í dag. Í Tékklandi komust bæði menn og hundar í klippingu í fyrsta sinni í þó nokkur tíma og raðir voru í miðborg Vínarborgar þegar að verslanir voru opnaðar á ný. Veitingastæðir og kaffihús á Grikklandi fengu í dag leyfi til að opna á ný. Gestir mega þó aðeins sitja úti við til að byrja með. Mörgum þykjast tilslakanirnar kærkomnar eftir 6 mánaða lokun. Talið er að rúmlega 300.000 starfi við veitingageran í landinu. Það eru þó ýmsa reglur í gildi og vel þarf að passa upp á bíl á milli borða. Þá eiga þjónar að fara í skimun einu sinni í viku og bera grímu. Áfram verður í gildi útgöngubann frá klukkan 11 á kvöldin til 5 á morgnana. Biðraðir voru við verslanir og hárgreiðslustofur í Austurríki í morgun þegar opna var á ný eftir 4 vikna lokun. Það sama var upp á teningnum í Tékklandi í dag og þar komst fólk í langþráða klippingu og hundar í snyrtingu eftir 8 vikna lokun vegna veirunar. Grunn- og leikskólar í landinu eru líka öllu líflegri en síðustu vikur því þar hófst kennsla á nýju í morgun. Anna, það er við? Nei, það er ekki. Anna, kameradinu? Bóluefni Janssen við COVID-19 verður ekki notað í Danmörku. Heilbrigðisyfirvöld þar í landi greindu frá þessu í dag.
Ákvörðunin er byggð á niðurstöðum Lyfjastofnunar Evrópu að mögulega séu tengsl milli afar sjaldgæfra blóðtappa og notkunar á bóluefninu. Stofnunin hefur þó lýst yfir að ávinningu bólusetninga með Janssen sé meiri en hættan á blóðtappa. Þessu eru dönsku yfirvöld ósammála samkvæmt yfirlýsingu frá danska heilbrigðisráðuneytinu. Þar segir einnig að staðan í faraldrinum sé þannig í Danmörku að hægt sé að komast af með að gefa aðeins bóluefni frá Moderna og Pfizer. Áður hafði verið hægt við að gefa AstraZeneca-efnið þar í landi af sömu ástæðum. Forseti ASÍ segir hættu á að ójöfnuður aukist enn meira eftir koronaveirukreppuna ef ekki er rétt staðið að endurreisnar áætlanum stjórnvalda. ASÍ birti í dag ákall til frambjóðanda til Alþingis að byggja samfélagið upp með sjálfbærni, jöfnuð og jafnrétti að leiðarljósi. ASÍ blés til blaðamannafundar í dag, þar sem kallað var eftir skýrri sýn á hvernig samfélagið verður byggt upp eftir COVID-kreppuna. Yfirskrift ákallsins er, það er nóg til. Og okkur finnst það liggja beinast við að stjórnmálaflokkarnir hlusti á það sem stærsta verkalýðshreyfingu og stærstu fjöldasamtök landsins er að bera á borð. Kosningarnar eigi að snúast almannahagsmuni en ekki sérhagsmuni. Á Íslandi eigi ríkustu 5% landsmanna 40% af allri hreinni eign í samfélaginu og nýr auður rati hlutfallslega mest til hinna ríku. Í sögulegu ljósi ýtti kreppur undir ójöfnuð. Það skiptir máli hvernig kökunni er skipt. Við erum með til þess að gera auðugt land og við ættum alveg að geta koma í þannig fyrir engi þurfi líða skort. Nú ef að í harðbakkaslægur og það þarf að herða sultarólina að þá verður enn frekar fókus á þá hvernig við dreifum gæðunum. ASÍ vill auka framboð húsnæðis á félagslegum grunni. Húsnæðisöryggi sé réttur allra og það eigi að heyra sögunni til að fólk þurfa að sligast undan húsnæðiskostnaði. Beita í sértækum aðferðum við að skapa störf á ákveðnum landsvæðum og í ákveðnum atvinnugreinum sem hafa farið verst út úr kreppunni. Aðgengi allra að heilbrigðisþjónustu eigi að vera tryggt, sí og endurmenntun sé lykillinn að öflugu atvinnulífi og iðn- og tæknimenntun sé gert jafnhátt undir höfði og bóklegum greinum. Við vörum mjög við því að það sé farið í að skerða velferðarkerfið eða eitthvað slíkt eða selja einhverjar eigur sem eru í okkar sameiginlegum eigum. Við viljum hafa kosningaþáttökuna sem mesta. Við viljum að fólk gangi upplýst að kjörborðinu og kjósi með eigin hagsmunum. Þannig að við ætlum að leggja okkar lóð og vogaskálarnar í því. Fylgi Vinstri-grænna eykst rúmlega 2% stig milli mánaða samkvæmt nýjum þjóðarpúlsi Gallup og fylgi Miðflokksins minnkar rúmlega 1%. Ríflega 14% segjast myndu kjósa Vinstri græn færu kosningar til Alþingis fram nú og rúmlega 8% segjast myndu kjósa Miðflokkin. Fylgi annarra flokka helst nokkuð stöðugt milli mánaða. Nær 24% segjast myndu kjósa Sjálfstæðisflokkin, 12% Samfylkinguna og Pírata, liðlega 10% Framsóknarflokkin, tæplega 10% Viðreisn, 5% Sósialistaflokk Íslands og tæplega 5% Flokk Fólksins. Samkvæmt þessu fengi Sjálfstæðisflokkurinn 17 þingmenn við kjördæma úthlutun. Vinstri grænir fengju 9, Píratar 8, Framsókn og Samfylkingin fengju hvorum sig 7 og Viðreisn 6. Miðflokkurinn fengi 5 þingmenn, Sósialistaflokkur Íslands 3 og Flokkur Fólksins 1. 48 dagar strandveiði tímabil hófst í morgun. Tölverð ásókn er í veiðileyfi fyrir strandveiðar í sumar. Á föstudag höfðu Fiskistofu borist umsóknir frá 408 bátum vegna strandveiða og það er 74 bátum meira en á sama tíma í fyrra. Áfram er hægt að sækja veiðileyfi og því má reikna með að fleiri bátar bætist í hópinn. Á tímabilinu sem spannar 12 veiðidaga í hverju mánuði út ágúst verður heimilt að veiða alltaf 10.000 tonn af þorski, 1.000 tonn af ufsa og 100 tonn af gullkarfa. Nokkrir bátar lönduðu á Akureyri í dag og þar er Óðinsson fréttamaður, væntanlega niður við sjó, dálítið duggaralegur, var mokveiði í dag? Nei, Bogi, ég verð nú að ljúga þér, ég myndi segja að það hafi verið mokveiði. Þetta var svona allt í lagi, við fylgdust með nokkrum bátum koma hérna inn í bót seinnipartin í dag og menn voru að landa svona 200-300 kílóum sem er bara nokkuð gott. Ég er með hann Gunnar Kristjánsson, trillukall. Gunnar, hvernig fór þetta á stað hjá þér í dag? Þetta sæmilega bara. Þú ert nú ekki á þínu fyrsta túr? Nei, þetta er nú ekki alveg svo fyrsti. Hvernig gekk þetta hjá þér í dag? Þetta gekk bara þokkalega, tæp 300 kíló. Það er allt í lagi svona fyrsta daginn. Varstu farin snemma á stað? Já, ég fór snemma í morgun. Hvenær? Já, þetta eru fjögurleytið.
fjögurleitið morgun. Nú var kerfið er þannig að þið fáið 12 daga á mánuði til að ná í þennan skammt. Er það nóg? Nei, það hefur ekki verið nóg. Okkur vantar aðeins upp á til að geta haft þessa 12 daga fasta í mánuði, þessa 48 daga. Og þið viljið hafa það þannig að þið getur róið alla þessi 48 daga? Já, helst já, við viljum það, það nú ekki beðið mikið. En nú voru alltaf verða meira og meiri hérna, ásókn í þetta og talaðum að yfir 400 manns eða 400 bátar hafa farið út í dag. Hversu er það? Já, það er spurning hvort að sé út þessi COVID eitthvað, menn reyna að fara á staði eins og var hérna árið þegar þetta byrjaði, sko, þá. Þá fóru flest allar fleitur á stað, íls að vera eist núna. En nú, eins og þú komst inn á þú ert búin að vera í þessi fjöldamörg ár, er þetta alltaf gaman? Jó, alltaf er gaman, alltaf. Þakkaði kærlega fyrir þetta og með þessu kveði við hérna úr bótinni á Akureyri. Já, takk fyrir það, Óðinn Svan, og við skulum huga því hvernig viðrar á strandveiðimenn og aðra í bólansins. Norðanátt ríkjandi næstu daga og sennilega fram yfir helgi. Veður af þeim sökum verður bjart að mestu sunnan og vestanans en norðan og austan til geta él slæðist inn öðru hvorum. Reikna má með næturfrosti víða land, en daghiti getur náð 10 stigum sunnan til á landinu, skrifa Theodór Freyr Hervarsson viðurfræðingur, sem að fer nánar yfir þetta þegar Einar Örn Jónsson búinn að segja okkur íþróttafréttir. Valur spáð sigri í úrvalsdeild kvenna í fótbolta í sumar. Íslandsmeisturum Breiðabliks er spáð öðru sæti og báðum nýliðunum falli í fyrstu deild. Fyrstu umferð úrvalsdeildar karla lauk í gærkvöldi með tveimur leikjum. Aðeins fjögur lið af 12 náðu að skora í fyrstu umferðinni. Og það var heldur betur dramatík á lokasekundunum í leik Grindavíkur og KR í úrvalsdeildinni í körfubolta í gærkvöldi. Helstu frétti kvöldsins, norska fjármálaeftirlitið sektaði í dag DNB bankanum hæstu upphæð sem getur eftir að ný lög varnir gegn peningaþvætti tóku gildi. Eftirlit bankans með félögum í eigu Samherja var ófullnægjandi að mati fjármálaeftirlitsins. Þýska lögreglan hefur upprætt einn umfangsmesta barnaníðingshring í heimi. Yfir 400.000 mann skiptust þar á myndefni að sem níðist var á börnum. Dæmi eru að hjúkrunarheimili neyti fólki ítrekkaðum pláss vegna þess að það á dýrum lyfjum og þarf mikla hjúkrun. Sérfræðingur segir að hjúkrunarheimili uppfylli með þessu ekki samningsinn við sjúkratryggingar. Daglega berast 1000 símtöl á heilsugæslu höfuðborgarsvæðisins frá fólki sem vill komast fyrir í bólusetningu. Framkvæmdastjóri lækninga segir að svo virðist sem keppni sé hafin í hver þurfi mest á bólusetningu að halda. Mikil ásókn er í veiðileyfi vegna strandveiða í ár, reiknað er með að 400 bátar hafi róið á miðin í morgun. Næstu fréttir í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 kvöld, vefurinn okkar, alltaf vakandi. Við minnum líka á RÚV-appið, en þessum fréttatíma lokið og verðið sæl. Á RÚV í kvöld. Hvað getum við gert? Stuttir, hnitmiðaðir þættir fjölbreyttar lausnir á loftslagsvandanum.